Piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika 2003 również mają swój cykl przygotowań do wiosennych rozgrywek ligowych. Przed krótkim, zaledwie tygodniowym odpoczynkiem, przed wyjazdem na obóz podopieczni trenera Michała Pawlika rozegrali sparring z rówieśnikami z Podbeskidzia Bielsko-Biała. Mecz trwał aż 1,5 godziny i był podzielony na 3 tercje. Trzeba wykorzystać tą pogodę, którą mamy. Jest zima, bardzo fajne boisko przygotowane. Zagraliśmy dzisiaj sparring z Podbeskidziem, trzeba się cieszyć. No i przede wszystkim trzeba jak najwięcej grać z tymi chłopakami i to też potem dobrze prosperuje na ligowe mecze. Mecz przez większość czasu był wyrównany, a gra obu zespołów mogła się podobać. Trenerzy przekonywali swoich podopiecznych jeszcze w trakcie zawodów, by ci nie skupiali się na wyniku, a na próbach rozgrywania dokładnych i zaplanowanych akcji. Efekty widać było na boisku. Obie drużyny często budowały ataki złożone z całej serii podań. No, wynik teraz jest najmniej ważny, jesteśmy w okresie przygotowawczym, fajny sparring z Podbeskidziem, żyjemy z tą drużyną bardzo dobrze, nie tylko w tym roczniku, także no, trzeba się cieszyć, że do nas przyjechali i mieliśmy szansę dzisiaj zagrać bardzo dobry mecz i jesteśmy zadowoleni. Przez pierwsze 2 tercje rezultat cały czas oscylował wokół remisu. W ostatniej odsłonie więcej szczęścia mieli goście, którzy trafiali do siatki i ostatecznie odnieśli zwycięstwo 7-5. Wszyscy dzisiaj dostali szansę, druga drużyna potem zagrała, wymieniliśmy kilku chłopaków, teoretycznie przegraliśmy ten mecz 2 bramkami, ale patrząc na całe spotkanie trzeba się cieszyć. Zawodnicy, którzy już tutaj trenują kilka lat, pokazali dzisiaj naprawdę fajną klasę i można powiedzieć, że to, co działo się rok temu z nami, czyli z Podbeskidziem i ze stadionem na turnieju, gdzie Podbeskidzie przyjechało, tam nam udało się dziś wygrać, dzisiaj przegraliśmy. No i trzeba powiedzieć, że to jest na pewno bardzo dobry sparring partner i na pewno będziemy do nich dzwonili i grali z nimi za każdym razem. Teraz nasi 11-latkowie odpoczywają na wspomnianych już feriach. W weekend czeka ich wyjazd na tygodniowy obóz do Nowej Rudy. Zaraz mamy tydzień wolnego, chłopacy będą się tam przygotowywali na swój sposób, będziemy mieli jakieś rozpiski, takie inne rzeczy. No i 25 wyjeżdżamy na obóz przygotowawczy, no i mam nadzieję, że będzie porządna praca. No do ligi mamy jeszcze troszeczkę czasu, no teraz przede wszystkim będziemy się skupiali na tych takich małych grach, chłopcy muszą jak najwięcej grać, przede wszystkim skupiać się na tym, czego nam brakuje i myślę, że sobie poradzimy. Na pewno byśmy chcieli cały czas trenować na sztucznej, ale stadion nam to umożliwia, także trenujemy przynajmniej raz w tygodniu na boisku naturalnym czy na sztucznej, bo zimy nie ma, tak to mamy halę, ale w zimę warto też popracować na hali, bo chłopacy muszą motorycznie troszeczkę się poprawić, także trzeba się cieszyć, że mamy dostęp i do sztucznego, i do hali. Wydaje się, że kadra drużyny rocznika 2003 jest już zamknięta, a trener Pawlik do rozgrywek będzie przygotowywał się z już wyselekcjonowaną grupą. Na obecną chwilę przyszło do nas kilku nowych chłopaków. W listopadzie dostaliśmy 3 nowych zawodników. Obecnie z nami teraz trenują. Kadrę zamknęliśmy do 20. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że we wrześniu 2014 na pewno będziemy się wzmacniali.